Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijakha mui morong bwlai songwi chana hinwi. Nahadi mui morong ekdom kaham kaham, ekdom kwlwi kwlwi bwlai bo. Hwnkhe ang bazar ni dui motha pai tuo, motha sa hwnkhe 20 taka, hwnkhe oro duita motha hwnkhe 40 taka ni. Nahadi ekdom kaham kaham bwlai, ekdom kwlwi kwlwi, hwnkhe obono songwi chana hinwi ang berma mosorwi songwi chanai baja khaiwi. Am bagwi belai no thokjago ang. Hwnkhe phaidi ani video paisa norok nai tongdi khe norok nugwi manano. Hwnkhe ekdom kaham kaham obono tabuk helep baiganai bwlaino, bwlaino simino ang seri chanai baja khaiwi berma rok rwui. Hwnkhe ang takari kaisa nakha, tarpore da borthi nakha. Hwnkhe tabuk bwlaino srwk srwk khe ranai. O bwlai kunu kwrwi ang check khai naikha, kunu yong rok kwrwi, kunu phano kwrwi. Hwnkhe tabuk obono haino srwk srwk khe raui nasinai, obo hai kheno. Nahadi bochok bochok khe rakhaino kunu wngya. Mo hai bwlai rok hwnkhe mui morongni bwlai kunu malya. Norok malna ta kiridi, chaya tongkha hwnkhe norok chadi, belaino kothok. Obo hai kheno rabai sinai jotono, nahadi rabai kha. Camera ni bagwi waisa kormo, waisa kwkhwrang se nugwi tongkha. Actually khe kwkhwrang se abo, camera light ni bagwi kormo rok wngwi thango ta waisa wuisu hwnkhe nahadi kormo se wngwi thangjago kha. Hwnkhe obono sunai kaham khe dui bar swk suwano, kunu to kwrwi hai phano hadwlwi rok tongo. Aboni bagwi hwnkhe bazar ni mwkhwtwng bai kaham khe suna nango, ang dui bar swk suwano ekdom kwkhwrang kwkhwrang kaham kaham. Obono kaham khe suwi nanai dui bar swk khaiwi. Ang khai kheno thokjago, norok bo thokjak saimaya na, norok chaya kho da saimaya, chaya kho tongkha hwnkhe norok chai naidi. Sui ready khaikha, tabuk omo songnani bagwi moso kwthang nakha, piyaj tei risum tei bermano bokhorok khibiwi bokhor thegwi sukha. Risumno khugwi ang kwchar tei phekogwi nakha, jotono abo hai kheno nakha. Khe piyaj thaisa nakha, hwnkhe ang songnani bagwi jotono ready, hwnkhe ang karai bok saka, karai o ang thok rwkha, refine thokno rwi rwkha, hwnkhe karai thok tungwi hai khe hwnkhe no ang risum swkang puila rwi rwnai, eko risum rwi rwnai thok tungwi hai khe, khe risumno kisa kormolwk kormolwk wngwi hai khe hwnkhe no nahadi chaksi chaksi wngnani suru wngkha hwnkhe no piyaj rwi rwsinai. Piyaj rwui no kisa kolono piyaj helepjak bwthap bwthap wngwi tongo. Hwnkhe obo hai kheno piyaj no bo kisa kwchak kwchak khainani bagwi mo hai khe kathi bai swkak rwi rwkha. Hwnkhe o jorao moso bo rwi rwsino, tamo bagwi hwnkhe moso bo piyaj bai baksano bajangna nango. Aboni bagwi mosono bo rwi rwkha, hwnkhe mosono bo tabuk yoknai, kaham khe kisa kwchak kwchak khlainai. Risum bahai piyaj bahai motomwi se tongkha. Omo hai risum piyaj songma rwkha khe belai no thogo. Khe tabuk khe berma rwi rwsinai, ayang piyaj rok kisa chaksi chaksi wngkha ba. Berma thok kutungo kaham khe goli rwna nango. Goliya hwnkhe muiyo bwthap bwthap khe torogo, bermano goli rwna nango ta. Khe berma goli baikha hwnkhe tabuk bwlai rwi rwsinai. Nahadi bwlai rwi rwkha, bwlai lukhlai rwi rwkha. Hwnkhe obono tabuk kisa mix khaina ganai thok bai. Mix khaiya hwnkhe ayango berma rok, moso rok khamsogwi tongnai se, aboni bagwi kisa mix khaina nango. Hwnkhe mix khaibaima yagulo hwnkhe ang som tai swtwi rwnai ta abo hai. Nahadi ang mix khaina kha, abo hai kheno. Ang khe mo hai khe kheno thokjago, mo hai khe norok a rok bai bo chai mano, haya khe akran rok bai bo norok chana khe chai mano. Ekdom kothok se abo a rok bai chakhai bo, a gura rok bai, a thuk rok bai chakhai kheno thogo. Hwnkhe ang khe som rwkha tabuk chamus kaisa, pore khe swtwi kisa rwi rwano. Swtwi rwi rwnai, swtwi tei kunu rwna nangya, amswkno rwnai, omo rwuino song, mane omo rwuino songsinai ta, tei kunu mosla rok rwna nangya, ekdom kothok omo hai khe baja chakha hwnkhe. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango, swkno hambai. Kolwi nabai khe hwnkhe tabuk kholobwi rwi rwsinai bono, jotono kolwi thumwi rwi rwkha. Kholobwi naiwi khulugwi naikha hwnkhe sita bwtwi kwbangma sumani twi rok, hwnkhe o bwlai bisingo twi habwi tongma rok nongkhor kata oborok, hwnkhe obo bwtwi no bebak no phwranai obo hai khe, hwnkhe o bokong rok je tongma rok bo jotono goli rwbainai. Abo hai kheno kholobo kolo, kholobo kolo hwnkhe nahadi bwtwi ranani suru wngwi hai khe. O bwtwi no ekdom kwran khe phwranai, ekdom fry khainai, nahadi bokong rok goli ya kho, o bokong rok no ekdom goli rwnai ta abo hai. Norok ano comment swidi, norok bo da ang hai thokjak o mui morong bwlai no. Nahadi bwlai bwtwi rankha, obo hai khe. Hinkhe tabuk bono kokoli kokoli no kisa chaksi chaksi khainai ta bono. Hinkhe ekdom kothok wngsugo. Malna rok ta kiridi, kunu malya, omo hai khe kwran khe chakha hwnkhe baja, kunu malya. Nahadi phehelwi ri rwkha, phehelwi bwtwi phwranani bagwi. Kolwi naikha hwnkhe bwtwi kwrwi kha, hai phano taisa bono yogwi tongnai, mane baja khai tongnai ta. Nahadi goli bai khe jotono, o bokong rok je tongmani jotono goli bai khe tabuk sudu kisa fry khainana simi se. Obo hai khe no kolo waisa kolo swrapna naio, kisa khaino ma kolo, tabuk to bwtwi kwrwi kha bwla aboni bagwi. Hinkhe kisa kisa khaino tongkhaino kol di, kisa tongkhaino ma kolo ta abo hai ta. Hinkhe nahadi omo hai wngkha, chaksi chaksi hai wngkha, swrapung swrapung hai wngkha, chaksi chaksi. Kunu phano bwtwi to kwrwi kha, thok simi no tong sio ta obo. Hinkhe obono haino hai fry khainai teibo. Nahadi abo hai khe fry khaimang khaimang khe chaksi chaksi wngkha nahadi. Mo hai khe kheno mo bo motomo chakha hwnkhe mai bai sapigwi. Tei onyo kunu mui rok nangya omo bai chakha hwnkhe, hinkhe tei se bwlai kwkhwrang chakha hwnkhe chini sorini bagwi bo kaham. Hinkhe omorok chakha hwnkhe belai no kaham ta nahadi. Obo hai wngkha ang tabuk munwi thangkha ba ang hor off khai ri sinai. Hor off khai ri rwkha, hor off khai rwui tabuk ekbar kolwi nanai. Nahadi mo hai swrapung swrapung khamchi khamchi hinkhe chaksi chaksi kheno thogo. Hinkhe ang kaisa plate o tikhlai khe nahadi ang saya diba songphuru khe kwbangma, kintu munwi thangkha hwnkhe kisa se wngwi thang sio, mosteng hai wngwi thangkha, ekdom motom jip jip wng tongkha mo hai khe. Norok jodi no chaya tongkhe chai naidi. Tinini bagwi swknang sitwng taisa norok bai haino hai malainai next video o. Hambai.